Babe. So wendeni babe manje? Mangase nje athole mina ngife ngiphila. Uthi mina nawe nje. Sando sami ngakhathathe kude babe lata kwenda. Sobolo lokulisoka la ntombi kayise. Ene! Ngale mfamba kayise lo. Ntomunye mamfambatana ngasiqothini. Sobolo wami. Uyambona mfamba kayise loyo. Utangathi kahle akangathi. Le ndvodza lokhuluma ngayo ngibaba wami. Awubukeki nakancane nje ngasibiya. Mina ngiyasebenza usene mfana wakhe wena. Uthini khayisile sibuya singibaba wami. Khona lo ufuna kwenda yini? Umsheleni ubhuti wakho wena. Ufuna bafana ngasho ngenini? Ngiyethelela nini? Kade kuthi liyoba linye la. Angambi. Nethi sengesabe emacala mfana wami. Angusabo nomhlobo. Siphethe la mfana. Thandile. Thandile vuka. Kasih jangan bola. Wapi bali khadi? Kodwa njani akwelikhadi? Kakhulu. Baba, awusubuyile. Awubuyile. Kwentengani ngale mvo tatatela so? Khona kuncane nje lengisakwena ngale muva. Silivolelele ngalo. Awutshini lesathi angiphema nokunaza ngafa ukuyale kulomsimba phela ungasinyama besikizwe nje lapha awu smartphones awuphe ubunanzi lapha hey umtshela ngeke banafa koma. Zandile. Zandile uphumelana lomthandazo. Baye. Ambade abantu bamfana nawe. Utsala kumiyekela hamba edwa. Baba ngawuthini bakadlala nebangani bayo. Ngakho. Sokucaleni yakusumiyekela hamba edwa. Ngakho. Awungivi. Baba mfana ngosiyazi. Wona ungathi la ngikhona ngizilwa lapho ufuna manje. Lo msimbo lo ukule izinga lesitulu kakhulu. Phela manje bayo samba sonke phela. Awu, ngihamba na unje yini yona le? Lo baba. Ngithanda manje beetroot, ngiphiza ngebeetroot ngale muntu. So ufuna ngihambe na uso. Ngidawushinda phela baba. Ngiyakinga, ukuthi ngisambe utshintsha. Phela lapho ngifuna Maswati, siyame mbungela nombe. Tine maswati, yenfokozo neluthango. Sititela ngebuve betfu, namamlambo wethu. Alela masiko ethu, siyatitela. Awu, uyatishanyelisa. Uyatishanyelisa ungangani? Uthi kancane nje kuthi ngikutshele nje ukuthi kusasa Soso kuntini? nokusako senje nalithi la Yebo.
mina nalowa kamnomthandana la kulenzayo leso sesinosela Hawu Jesu uyahamba siyahamba bhuti niyahamba wena lo uyahamba Dlamini siyahamba ungitshela niyaphi kuthi siyaphi kona kahle asengadi kepha nje la lesiyophelela khona ngila sta uyakhona awungitshele la izathuthu kanti anile kasibadivukane kanti ngicabanga ukuthi nje bese ngibeke kwabasebaleni ukuthi mina ayikho into leto ngihlanganisa navukani ngoba wena navukane phela bekumncancanca nakethu eSodoma naseGomora ngilangayikho so nyalo uyakanhliziyo ngizwe uyala enhliziyweni nakethu bamba nje ukuthi wena kusasa kuyosala sesingaseka nje sitakuvakashela hayi nambeni kahle sitakuvakashela mina nivakashele bona awufuna ukunibona la atali bona umqondvo wakho la lapha lesango lami la kaDlamini la niyongena ngifile lapha sinyanya ngalolu hlobo nina yaninyanya ngaphizi ngene la nini hayibo mnakethu ningalibeki leni la kanzi usinyanyelani ngaka ngeke sikuvakashele vele siyahamba Duthi ndumatana wakana funga kanmi. Ekhaya ngilala ngengubo ngilala ngebhebhele ngwenyanga. Ingubo ngiyibeke kahle. Bami nje khona lapha. Ibamba ungasayinayo khashani ungibani? Umfana sibili. Ngabe wena ungibani? Awungadi mina. Hawu ngicela ukubona la kulesikole. Ngathi wasigodi sonke lesi. Ungafika ukuthi simfombi lehle ngibani ngini. Lobuhle. Ngimfombi lehle la isigodi sonke. Hawu, lobuhle. Ngimloyo. Hayi igama lekufanele. Abadla boshonga emadvodza. Ha. Alinge. Mbambi. Awungadi. Lobuhle. Athi tawuhlangana. Morning, Khan. Kaptela baba. Macha. ndoda ungangibidi ngathi wehle esihlahleni Phela usanzelani mfowethu? asengikhona ndoda ngakusita ngani Alright cha. angikahle mina ngakusita ngani Ngivile la ekhaya bathi kunomntwana lomncane ngabe bekuliqiniso ukuve ngabani lo akabaluleki lokho. Kepha ngibuta ukuthi Ntomgayise ngabe utfole umntwana? Ntomgayise akanamntwana la ekhaya angikwadi mina lo so ngangitshela ukuthi wena ukuve ngabani ukho lamalanga sengiyakubona uyadlala dlalela la ngasemagcekeni asekhaya sengunakile lokho angifuni uhambe lamagcekeni asekhaya ufuna ubukele letinye izinto la hamba ngikufuni vele la Asambe manje. Kodwa mina ngiyayikhumbula lendzawo. Uyikhumbula kanjani wena umakha sicoshile akasafuni lutho la Make asambe sekhaya. Le injabulo kuphela. Kodwa mina ngifuna ikhaya. Ngiyakwadi ukuthi ufuna ikhamba make. Lena angeke ufune nebele muntu. Ngimthandazo wena uvisisi la kusekhaya la. Ngiyavisisa make. Kunakethu. Mara mina ngiyakulahla muthi make asambe lento ufuna injabulo. Nababa kuphela uke wangiphoxa. Angeke make. hawu abasonto mngani wami sekwentanjani netijumbe kuseni kangaka akusingidlamini lo sicoshile ungiqoshile nje bhuti wami lengitalwana ngisho ingadi
Uthini? Ungiqoshile. Njenyalo ngiyahamba ngiyotimikisa ke lapha kuvukane wakhona uthi wentana ke ndina ngisananza. Ungasuqale. Lungile sinakhamba Ungasuqale. Asuqale mngani wami. Uyakuvukane. Khumbula konke vukane lake wakwenta kuwe. Kodwa kwaba muhle mina mngani wami manga ngisho nana. Sekukhuluma wena futhi. Hamba. Sengitawuthini? Hamba. Uyakulaya Dlamini vele. Yesese noma bosolo uhlalele nekhala Dlamini wena. Lokusala kohamba yokuhlopha futhi ivukane. Ungibona nje ngisoko uyokwenza mina ke lapha kaDlamini uthi angibone. Hambani. Ngathi anganixosha futhi lo vukane. Ha. Yawe. Kumbindle. Buthini wena? Ufunani? Ufunani? Ngizabahlangana. Bahleke abantu bahlangana. Ufuna kwendana ngalo? Yimi lo. Ufuna kwendana? Wathini wena? Ufuna kwendana ngalo? Yini wena? Yini? Bafuna basho yini inkinga yakho wena? Limata mina mkhombo. Akasho. Impapolunye inja. Atasala bakubone baki. Inja. Kakhulu kaDlamini. Kakhulu kaDlamino. Yebo, sengibani loyo? Yini Dlamini? Hawu, nomthakathi. Hayi, asivele nje siphume lapho. Unjani kaDlamini? Uyangithasha? Dlamini ngihlangana na sesi wakho la endleleni noMasongo. Kwena njani? Uthi umxoshile. Ngikoshile vele la kami. Umxosheleni manje? Nakuteka umfati mina la ekhaya. Umfati. Yebo, umfati. Wey! Hawu Dlamini angisho Wangibambi. Thatha izino. Wena wosibangibambi. Ufuna ufake umuthi wakho. Dlamini angishiya kwathi uthi ngimjele kumele Wena. Dlamini wala ekhaya. Sengikulo ngengqondo mina. Dlamini. Kulo ngengqondo mina. Usho kuthini Dlamini? Angifuni. Uyangiteka wena umthakathi la kangaka wena. Buka ke Dlamini ngoba udangiteka. Wena? Hawu, ngiteke wena mina. Sabuta. Igede. Dlamini. Ligede. Lali ya. Nayikhuluma umlolelo. Ngiyabangima ke Dlamini. Wena. Noma ungafuni. Umthakathi nzina wena. Mina, tintombi tingaka la sigodzi ngiyoteka umthakathi ofana nawo. Buti. Fuga. Mwebani Nkosi yami, mwebani? Mwebani igama lakho? Mwebani? Khuluma ngikuva, khuluma nami mwebani Ntokusini. Bani? Khombindlela. Nkosi yami. Khombindlela wakabani? Wakuphi? Mina? Happy. Sichaphala namnakawo. Kulungile akunankinga. Fuka. Wena udokhula nje yabona nje lapha kunemthimba lapha nje ngifuna nje kube kungena nje la ekhaya tingoma yebo indaba engingibani Kakhulu. Nomthandazi. Awunjani futhi? Siyaphila. Ngiyaphila. Yebo. Savakashela ngumuntu amkayisa lokho nebangekho. Akekho. Akekho. Mina ngiyathi kuye, sekuthe ukule kakhulu.
Oh, tokubona kakhulu. Okay. Mshana. Sala la. Abuya la. Ah, mshana yona. Asam. Mshana, yabuya nyana. Asam bese ngiyokunika tathuba. Você ama. Iya.